Hai, saya Ipin. Ini adik saya, Upin. Hai, betul. Betul. Upin ini lagi ngapain? Ini lagi bersihin alat sangat berat. Supaya tidak jadi berat lagi dia kalau sudah bersih. Tak budak-budak nih. Betul. Ayam goreng. Sedapnya. Naga Rudi. Pesan mo. Ito. Betul. Liwatnya raja makan banget. Alah, tapi. Tahu, biar sebetul bang, turunnya bang.